Aitäh! Kuna te mõistate ainult lihtlauseid, siis kordan üle ja lugege mu huultelt. Maksud ei tõuse. Punkt. Oli liiga keeruline. Kordan üle ja lugege mu huultelt. Maksud ei tõuse. Ei tõuse. Maksud ei tõuse. Maksud ei tõuse. Punkt. Ma tuleks küll teama väga tahaks teha, aga võtta appi ei ole. Eelarves raha ei ole. Ma ei saa. Mina räägin tarki ütlema, aga nemad kuradid on süüdine. Mina olen hea poiss. Tere tulemast taas kord osa saama Uncast podcastist. Ja see kord on meil siis kohal siin meiega liitununa Rain. Ja tere tulemast kõigile, kes kohal. Tere. Tere kõigile. Täna siis räägime poliitikast, valimistest, õigusest, omandist ja igasugustest muudest sellistest teemadest ja vaatame, siin juttu ilmselt jätkub kauemaks ja vaatame, et mis siis täna välja tuleb. Nii et tere tulemast, Rain, kuuleme sinu mõtteid kõigepealt. Valimisseadus on ehitatud spetsiaalselt üles niimoodi, et parteidel oleks sõnaõigus, parteidel. Isegi parteide liikmetel ei ole sõnaõigust, mitte mingisugust oma häält ei ole. Ja sellest johtuvalt otsustabki partei ladvik. Nii-öelda partokraatia on meil. Oligarhid loomulikult on oma ette nähtus. Siis on lihtsalt, noh, nii-öelda kamponusid kuskil lauadega, kes oma vahel on kõik juba ära jaganud ja noh, siis keegi ütleb midagi ja tema mõjuvõimust sõltub lihtsalt see otsuse tulem. Aga meil on jah niimoodi, et inimene annab oma hääle ära ja rahva esindaja, kes läheb nii-öelda seda rahva tahet või rahva häält väljendama, ta on saanud mandaadi nii-öelda volituse. Tal tegelikult ei ole seda. Ja ta on ka käsist jalus seotud nende samade seaduste partei sisekorra eeskirjade ja noh, kõikide nii-öelda sisemise hierarhiaga. Nii et noh, ma ei rääki, noh, üksik kandidaatides pole üldse mõtet rääkida, sest mõttes, et noh, nad surutakse kohe kõrvale süsteemi poolt. Noh, nende hääl on nii väike, et protsentuaalselt pannakse asjad paika ja need massid, mis seal taga on, kes nuppu vajutavad, need on lihtsalt mehed, kes nuppu vajutavad või siis naised. Et sest mõttes oma hääl ära anda partei nii-öelda tippudele, kes sõltuvad noh, teadagi rahastusest ja kes tellib muusika teadupärast ütleb, mis toimub. Ega siin ei ole mingisuguseid noh, selles mõttes üllatusi või avastu, et ahaa, et kas tõesti niimoodi, et ma annan oma hääle ära, et ta pidi ju noh, kõik, mis ta lubas, et nüüd hakkabki tegema, tal ei ole selleks võimalusi ja õigusi ka mitte. On ju korduvalt näha olnud, et kui mõni partei liige tõesti soovibki no, enda välja öeldud ellu viia, siis tal ei ole selleks võimalust. Nii et see hääl on hukas ja mingisugust nii-öelda mandaati, kehtivat mandaati ei saa rakendada. Et selles mõttes no, väga, väga lihtsalt ei ole mõtet ju seda mängu kaasa mängida üleüldse. Nad teevad nii ühel kui teisel moel ja viisil alati seda, mida nemad tahavad. Täpsemalt siis ladvikud, parteetipud. Nii et meil ei ole võim, ei ole mitte rahva käes, ei ole ka nende rahva esindajate käes, vaid on parteetipude käes. Mida parteetipud täpselt tähendavad? Sellel on mingid konkreetsed isikud, kes sinna valitakse või on üks, keda sinna ei valitagi või keda sa täpselt silmas pead? Ei, no nagu alati on niimoodi, et on nii-öelda esiplaani inimesed ja tagaplaani inimesed, ehk siis tagatoad. Tegelikult ütlevad, no esiplaani inimestele antakse enekord teatud mööndustega õigus ka omi mõtteid avaldada ja ka teoks teha. Aga siis ja ainult siis, kui see tagatoale sobib. No ere näide on tegelikult Orava partei, kus selgelt noh, ongi välja tulnud igasuguste kriminaaluurimiste käigus, et tagatuba juhib. Lihtsalt konkreetselt tagatuba juhib. Need frontid, nagu meie praegu istub nii-öelda peaminister, see on ainult pea, mida keegi liigutab. See on kael on küsimus, eks?
No kaelas on asi, jah, nagu öeldakse, et ega mees ei ole tähtis, vaid naine, kes on kael. Jah, No vahet ei ole, perekonna kes seal pea vahel ja... liigutab. Jah, just. Et inimene võib ju mõelda, või nagu venelased ütleb, et tahtsime küll hästi, aga läks nii nagu ikka. Jah, sest kuskil on kange kael. Jah, kange kael on see, et aga need kaelad murtakse, see on ju vana tõde, et kes see paenduse murtakse. Jah, kas siis põhimõtteliselt on nii, et nagu ma aru saan, et need tagatubades olevad tegelased, siis nemad väga kuskil nagu avalikus meedias välja ei paista, aga teevad otsuseid ja korraldavad asju ja neid siis omakorda tõenäoliselt siis juhib või haldab või midagi sellest keegi teine kuskilt veel võib-olla isegi Eestist väljaspool pakun. Loomulikult on poliitiline tellimus samuti olemas ja nii öelda see tsentraalne globaalne juhtimine paistab ju, noh, selle kõrvad paistavad igalt poolt alati välja. Ja Euroopa Liidu omad, jah. Euroopa kõrvad ja meil on tegelikult, no kui nüüd Euroopa Liidu pole jutleks, siis ega Eesti ei ole ju vabariik üleüldse. Meile räägitakse Eesti vabariik ja Eesti vabariik. Eesti vabariik lakkas olemast Eesti vabariik. Sel hetkel, kui pandi liitumiskõnelustele, pandi algiri alla, et me nüüd oleme liiduvabariik. Ja mis mind tegelikult hämmastab ja kummastab selle protsessi juures, ma mõtlen formaaljuriidiliselt, on see, et põhiseadus on muutmata, mis tekitab huvitava olukorra, mil meil paperi peal on põhiseadus, aga de facto ta ei kehti. Sellepärast, et juba paragraaf 1, ehk siis Eesti on sõltumatav vabariik. No see ei ole ju mitte kuskilt niimoodi. Meil on kahekohaline parlament juba nagu Inglismaalgi. Euroopa parlament ja kohalik, nii-öelda provintsi parlament. Alamkoda on meil, ülemkoda on üleval seal Euroliidus Brüsselis. Ja ülemkoja otsused on tähtsamad ja... nii-öelda rullivad üle alati kõik alamkoja otsused. Nii et kohalikul tasandel me võime otsustada, et okei, langetame käibemaksu näiteks, langetage, aga kõik olulised otsused, nagu näiteks nii-öelda need kooseluseadused, vahet ei ole, mis saab tuleb ülevalt tolles no, vormis, mis ta tuleb, aga ta on kõvem kui seadus, mis toobki kaasa selle, et Eesti põhiseadus ei teki, ei kehti vabandust. Ja sellest johtuvalt ei kehti Eestis mitte ükski õigusakt. Ülesehitus on selline, et kõige olulisem ja tähtsam seadus on põhiseadus. Sellest tuleb allapoole, nii kui püramiidist tulevad alla kõik teised seadused. Ja kõik teised seadused peavad olema kooskõlas põhiseadusega. Just. Muidu nad ei kehti, aga kui põhiseadus ei kehti, siis ei kehti mitte ükski seadus, haldusakt või korraldus või vahet ei ole seda talpoolt, no see on niimoodi, et ta tulebki no, nagu püramiid alla. Nii et huvitav õiguslik vaakum tekib, et de facto meil mitte ükski seadus ei kehti, sest põhiseadus on muutmata kooskõlla viimata. Kui meil oleks see liiduvabariigi põhiseadus, siis kehtiks ka kõik alamaktid. Kehtiksid. Aga meil ei ole ka seda. Järelikult Eestis ei kehti seadused. Kuigi väidetakse täpselt vastupidist. Aga kuidas siis näiteks mõni liiklusseadus ja sellised asjad, võib-olla vale küsimus, aga see vist ka kuidagi käib ise juurde? Mitte ükski seadus ei kehti. Aga siis ei saa trahvi ka ju teha ju. Ei saa, aga tehakse. Seda ma siin tegelikult, ma ei naera ka enam. Ma ei nuta ka enam, ma absoluutselt ei suhtugi enam. Sellepärast, et see on täielik seadus, juriidiline seadusetus. Õigusteooria, õigusajalugu, normiakti, noh, mitte ükski juriidika ei kehti. Kui põhiseadus ei kehti, ei kehti ka mitte ükski alamakt. Aga nad nõuavad ja väidavad, et ta kehti. Aga kuidas siis kohtus, kui peaks sattuma näiteks kohtusse keegi Eestis, et just räägibki, toob selle sama asja välja, et okei, põhiseadus ei kehti, nii. Ja kui nad ütlevad kohtus näiteks, et kehtib küll, et selle järgi me siin kohutult mõistamegi, et siis kuidas huvitav, kas seal on võimalik nagu vastu saada sellele olukorrale ka, et ära veenda
ka... Usutavasti on üksik juhtumi tasandil, mis ei jõua kuskile nii-öelda laiemasse meediasse. Kui see sealt välja ei leki, siis kui on pisi asi, no tolles mõttes, mis ei huvita kohtuniku, põhiseadus on väga vahva lause, õigust mõistab vaid kohus. See tähendab seda, et mitte keegi, kes ei ole kohtuametnik, ei peagi seda mõistma. Ja kehtib teine printsiip kõrvalt, mis tähendab seda, et kui inimene ikka ei saa aru, mis toimub, siis tal ei ole ka mingisuguseid vastutusi. Mida see tähendab? See tähendab seda, et kui üldse, kas te olete, et kas te saite aru või te, kas te olete teadlik oma õigustest ja kohustustest ja kas te saite neist aru. Ja kui inimene ütleb, mitte muhvigi ei saa aru, ma ei peagi aru saama, sellepärast, et mina ei peagi sellest aru saama ja ainuke, kes sellest aru saab, on kohus, siis ei saa teda mitte milleski vastutusele võtta. Wow, päris huvitav. Protsess on läbi. Tema üle ei saa mingit õigust mõista, sellepärast, et õigust mõistab vaid kohus ja kui inimene ei mõista, ega ei saa aru, siis on pidu läbi juriidiliselt. Aha, nii et sõnal mõistab on siin kaks erinevat nagu mõistab, see tuleb inglise keelest. Kohus küsib, see on umbes niimoodi nagu merenduses oli laevakapten, kutsub madruse välja ja ütleb, et sa oled kala varastanud või noh, mis iganes sa oled halba teinud, vett varastanud või pahandust teinud. Ja küsib, et kas sa saavad aru mees, mis sa oled teinud. Inglise keeles kõlab see, do you understand? Ta kutsub ta laeva tekile, nagu kohtusaalis on selline eraldatud kapten on kõrgel üleval ja all laeva tekil on mees, kes tuuakse sinna alla ja, no, platsile, kus teda pärast nuheldakse või mis iganes see kohtu mõistmise selline nagu, nagu Kreeka linna välja, turuplats laeva peal. Ja do you understand, kas sa seisad tollest all pool, kas sa allud eesti keeles sellele? Ja kui inimene ütleb, et ma ei allu, siis tuleb hakata küsima. Sest niisama, no maha lüüa, siis oleks oma kohus. Siis ei oleks seadust enam, siis ei oleks õigust nii-öelda karistada. Just. Ja siit tuleb see konsent, ehk siis nõustumus. Ilma nõustumuseta ei saa ka hakata edasi minema menetlusega. Ja kui inimene ütleb, ma ikka ei saa aru ja ma ei allu, sellepärast, et ma ei tea, millele ma allu, mis sa räägid. Aga seaduses on kirjas, et inimene ei teagi ja ta ei pea alluma, sest ainult kohus peab alluma nendele reeglitele, et on kohustatud seadusele alluma. Küsimus on selles no, kirja pandud seaduses, nendes reeglites, millele peab alluma. Ja õigust mõistab, no eesti keeles on no, täiesti selles mõttes mõte on läinud lappama ja kaduma. Do you understand, kas sa seisad selle seadusest allpool? Ja kui inimene ütleb, et ma ei tea midagi, ma ei peagi sellest midagi teadma, sest ainult kohus peab seisma seadusest allpool. Alguses on nii öelda see kirjapandud seadus, kohus, ja siis tuleb kohus, kes peab alluma sellele seadusele. Ja seal on väga palju reegleid tegelikult, millele kohus peab alluma, aga inimene ei pea seda tegema. Kui ta ei ole just teinud teisele inimesele füüsilist viga, tema var... no, need on väga lihtsad reeglid. Ma usun, et te olete kursis, sa ei tohi teist inimest kahjustada, ega tema vara ka mitte. Ja mainet ka mitte minu mõelest isegi põhiseaduse põhjal. Te osan, aga sa ei tohi kahjustada teist inimest või tema vara. Üks tema nii-öelda moraalne vara on samuti maine. Siin ei ole kahtlustki. Usaldusväärsust maine. Et sa ei tohi kurja talle teha. Just. Ja kui sa ei ole seda teinud, siis need ülejäänud seadused, millest nii-öelda seadus, mina olen reeglid tegelikult pigem, need kehtivad vaid siis, kui kaks inimest on oma vahel kokku leppinud, teinud lepingu ja sellega mõlemad nõus olnud. Just. Siis sel juhul saab kohus sekkuda ja üks rikub lepingut. See kehtib absoluutselt kõikides seaduste puhul väljärdud nii-öelda kriminaalkuriteod. Nii et terve tsiviiliõigustik põhineb nõustumusel, kokkuleppel ja nii edasi. Tavaline lepingu õigus. Ja kui me nüüd tõesti põhiseadusi kehti, sest sellises, no, sellises kirja pandud kujul ta on väär ja vale. Ta ei ole õige.
ta ei saagi kehtida. Sa ei saa öelda niimoodi, et näiteks, et no oletame, võtame suvalise näite, sa lähed kuskile firmasse tööle, sa kirjutad töölepingul alla, sa oled mingi noh, alluv, sa lepid kokku, et sa lähed noh, selle firma alluvusse tööle ja sa väidad kõigile, et ei, ma olen selle firma juht. Ja mul on vaba voli siin teha, mis ma tahan, no tules mõtlesin nagu Eesti vabariik, me oleme vabariik, me ei allu Euroliidule, mis moodi ei allu. Allume küll. Eesti on liidu vabariik. Järelikult ta on vasall. Ta peab allu. Ja et mis vasall oma kodus teeb, vasta teeb. See on no, nii öelda oma majapidamine. Aga kui ta on kokku leppinud, et ta allub kõrgematele reeglitele, Europarlamentile näiteks, Euroopa komissionile, siis ei ole võimalik väita, et Eesti on vabariik. Ja põhiseadus ei kehti, sellepärast, et see ei vasta tõele. Ja kui põhiseadus ei kehti, mitte ükski muu seadus ei kehti samuti, ka valimisseadus ei kehti. Mitte miski ei kehti. Wow, see on päris korralik pomm. Seda palju turistid teavad, aga no... Sellest ei räägita kuskil. Ei ole, see on tasalülitamine hetkega. Kui sa ikkagi töötad kuskil juristina, sa oled nii-öelda, sul on hea töö, sa saad head palka ja sa räägid, sa oled austusväärne inimene ja sa järsku ütled, et no, mitte miski, mis mina teen siin, ei kehti. Mis moodi ei kehti? Mine ära siis. Kõik. No aga siis töölepingud, kuidas nendega on, et töölepingu sa ikkagi ju vormistad ja... Tööleping selles mõttes kehtib, et ta on ikkagi siviilõiguslik kokkuleppe kahe osapoole vahel, siin ei puutu riik. Ah, okei. Okay. Tegelikult. See on ka töölepingu seadus, kui selline, ei kehti. Aga kuidas kinnisvaraga on? Et oletame, et sulle kuulub mingi maja just kui, eks ju, et kas see siis kuulub sulle või kuulub? Sest registris on ju kirjas, et see on sinu nimi ja sinu nime, sinu sellel isikukoodiga, isikul ja kõike muud, et... Asjaõigusseadus paneb selle väga kenasti paika, no siis kui ta vähemasti kehtis meil ametlikult. Asjaõigusseadus, no see on väga, väga pikk seadus üldse, no kui keegi kunagi ütles, et see on minu oma, siis pidi ju seda kuidagi tõestama. Just. Asjaõigusseadus ütleb, et võim asja üle on omandi alus. Mitte kellegil teisel ei tohi olla mitte mingit kobisemist, mitte mingit ütlemist, mitte mingisuguseid nõudmisi asjale, vaid ainult omanikul on võim täielik võim asja üle. Aga kas meil on? Oletame niimoodi, et inimene ostab endale näiteks poest, no ütleme televiisori. See on tema oma. Ta on selle kinni maksnud. Tšekid, värgid, kõik on olemas, omande õigus on olemas, siis tuleb müüja, tuleb tema juurde, et hakka nüüd maksma telekamaksu. Kas müüjal on see õigus? Ei ole. Loomulikult ei ole. Kui ei ole eelnevalt mingi kokkulepet tehtud või lepingud sellel põhjal? Täpselt nii. Keegi ei saa öelda omanikule, mis ta peab tegema selle asjaga, mingisugused kitsendusi, mitte midagi ei saa öelda. Tal on absoluutne võim asja üle. Kui ta sellega just kahju ei tee, et teistele? Kui ta ei tekita kahju oma asja, no, asja läbi või seda kasutades, nii-öelda, no, asja ei puutu asjas või tema oma tegevus, nii et no, teda saab vastutusele võtta kasutades hüvitisena seda asja või osa no, kinni maksta, ütleme, tagatisena seda asja. See on okei, see on õige, see kehtib. Aga kui Eestis kinnisturegistris on asi ja riik küsib maamaksu. Riik paneb no, koormisi, riik ütleb, mis sa võid teha oma kinnisasjale, mis sa ei võid teha, aga omanikul ei saa ju neid asju öelda. Õige. Omanikul on absoluutne võim, absoluutne selle asja üle, kui ta ei tekita kahju selle asja. Ma olen mõelnud sama asja, just seda maamaksu teemat, et kui see kuulub sellele inimesele, siis mis õigust on kellegil kolmandal tulla ütlema, et nüüd tule maksa maamaksu või mingisugust muud maksu, et... Ja mitte kellegil ei ole õigus öelda omanikule, mis tema teeb selle asja. Ja samamoodi on kirjas see, et näiteks kinnisvara puhul on kõik varad selle kinnistu piires. Nii maa all kui maa peal kuni taevaste pilvedeni ja kõrgusteni omanik huvile vastavalt
on omanik õigus öelda näiteks, et no, lennuk näiteks ei lenda üle minu maa, lenda ümber. Mm-hmm. Ma ei taha, kõik. Minul on õigus öelda seda ja sa ei lenda üle minu maa. Mm-hmm. Ja kui ta avastab enda noh, nii öelda kinnistu alt mingisuguse maavara, siis see kuulub automaatselt omanikule. Nalja teete või? Mitte kellegi oli õigus öelda, et vaat sa ei raiu seda puud. Või sa ei kasvata siin seda kapsast nii öelda. No, aga mis tegelikult on? Reaalsus näitab, et kõik, kes arvavad, et nad on omanik, on tegelikult maa valdajad. Hmm. Ja riik, maa omanikuna riik, maa omanikuna kaitseb neid kolmandate isikute sekkumise eest. Ühesõnaga, riik on omanik, valdaja on see, kelle hoolde ja kasutusse on antud see maa, millest ta maksab renti, tasu. Ja samamoodi, kui näiteks inimene kasvatab näiteks õunu ja müüb need õunad turul maha, siis inimene deklareerib oma tulu ja maksab ka jälle kümnist. Aga omanik ei pea selle vilja eest midagi maksma. Omanik oma vaeva ja higi ja tegevuse läbi on selle vilja saanud. Omanik ei ole kellegile võlgu. Kas need puud, mis vilja kasvatavad, on see omand või on see valdus lihtsalt see puu, mis kasvatab õunu? Tähendab, kõik, mis on maa juurde kuuluv, kõik peale maa pinna, ütleme nii, on selle kinnistu osa. Näiteks, tuli minu hoovi peal oma autosid parkima. Ja mina olin väga õnnelik selle üle, sellepärast, et ma tänasin neid kingituste eest. Ja kuna nemad mulle need autod kinkisid, paigutades nad minu kinnistule, siis olid need minu autod. Ma olisin neile suur, aitäh inimesed. Mul ei ole kunagi nii palju autosid olnud. Päris hea. Ne läks muidugi kiireks millegi pärast. Ma ei tea, miks nad niimoodi, aga no... Need on nüüd kinnis asja seadus. Et kõik, mis on maa peal, on maa oma. Noh, seadus räägib niimoodi. Okei, jah, see on huvitav, et see, et maa kuulub riigile justkui ja et see omanik on jälle. Tegelikult ta ei peaks kuuluma ja saaks ka nii, et ei kuulugi. Mm-hmm. Aga sel juhul ei tohi teda riigi registrisse kanda. Mm. Millega kaob ära tegelikult riigi kaitse sellele maale. Ah, saan aru. Tekib omand inimesele. Mm-hmm. Nii et inimene peab siis ise kaitsma ja ise vaatama, kuidas ta selle maatükiga edasi teeb ja no mis moodi ta üle üldse. Kaitset ei ole, riigi kaitset ei ole, sest no, kui riigi oma ei ole, siis miks riiki peaks huvitama? Tõsi. Nemad tahavad ju mingit vahel kasu saada selle eest. No, absoluutselt teenustasu nii öelda. Jah, täpselt. Enda teenuste eest, kaitse eest. Katuse pakkujad. Sisuliselt. Ja sisuliselt jah, et kui on eramaa, mis tähendab eravaldus tegelikult, mitte, no, väga selge vahe. Eramaa, eraomand ja eravaldus. Noh, müüakse ju silte. Eravaldus, need on ausad sildid. Probleem kinnisvara puhul on see, et kui jätta ta riigi omandisse, registrisse kandmata, siis võib ka riik tulla ahistama. Ütleb, et see on peremeheta maa. Mm-hmm. Hakkame seda nüüd sund võõrandama või riigistama. No on olemas eravaldus ja on olemas riigimaa ja on olemas nii-öelda omanikuta maa, mis toob tavaliselt kaasa selle, et peab hakkama riigiga kohut käima ja tõendama, et see ei kuulu riigile see maa, mis on täiesti võimalik, aga võtab loomulikult aega aastat 10. Mm. No ja kohtu kulud loomulikult. Selles ongi küsimus, et kui sa, noh, minu arusaamist mööda, et kui sa mingi vaba maatükki asustad ja seda haldad, ütleme, noh, ütleme tavamõistes, siis see kuulub sinule. Valdus, jah. On. No, ma ei räägi, jah, siin juriidiliselt praegu. Juriidiliselt on, kui inimene kasutab, ehk siis valdab, ükskõik millist maatükki, mis ei kuulu kellegi teisele teadupärast. No, sel ajal 30 aastat
siis tal tekib omand sellele maale. Noh, nii kaugele tavast asja ei lasta, siis öeldakse, et elab mingisugune jõbu kuskil põõsast, tal on 100 meetrit korda 100 meetrit, noh, arvab, et see tema maa on aiagi teinud, eks ole. Aga kui omanik ei vaidle 30 aastat, siis sellel valdajal, ehk siis kasutajal, tekibki omand sellele maatükile. Täiesti reaalselt 30 aastat. Ja see, aata, kas see seadus kehtib ka siis või kehti? Ütleme niimoodi, et seadus kui selline kehtib sellest hetkest, kui hakkab kehtima põhiseadus. Okay. Eesti oma. Kas ta on nüüd liiduvabariigi oma või on ta Eesti oma, vahet ei ole, aga kui põhiseadus ei kehti, ma jään selle juurde, et siis ei kehti ka mitte mingi muu seadus. Ei saagi kehtida. Siin võiks muidugi arutada seda ka, et kas põhiseadus üldse saab kehtida. Selles mõttes, et kes selle kehtestas, et no, mingid mehikesed tulid kokku, otsustasid, no nii, et nüüd on meil Eesti vabariik siin. Manifest ja, kõikidele no, Eestimaa rahvastele. Keegi ei vaielnud vastu, eks ole? Ja. Täpselt nii. Sest lihtsalt serveeriti paremini kui Tsaari Venema varianti võibolla, mis oli minevik. Ja bolshevikud muidugi olid ohuks. See on nõustumus. Ega see ongi niimoodi, et no, tavaelus samuti ju tegelikult. Kui mul on oletame mingisugune no, 30 hektarit maad ja mingisugune tüüp tuleb, hakkab sealt toimetama ja see mind absoluutselt ei häiri, siis ma olen nõus sellega. Ja tal on õigus seal toimetada seni, kuni ma oma, no, olen nõus sellega. Las toimetab. Ja, kui see meid ei sega, las panna tehku, mis tahab. Seadustega on täpselt sama. Kui keegi ütleb, et see on seadus ja keegi ei vaidle, siis ta kehtib. Ja kehtib nendele, kes ei vaidle. Et kui sa ei ole sellega nõustunud, siis on sul võimalus seda oma õigusi kaitsta. Jääda vabaks inimeseks. Täpselt nii. Kui edukas sa selles oled, eks ole? Ei, no süsteem on tegelikult väga, noh, see on hästi, hästi maha müüdud muinasüüt ja müüt. Et kuskil üle üldse kellelgi on õigus kellelgi öelda midagi. Et see on nüüd nii ja kõigi, noh, kõik peavad alluma sellele. See on müüt, see ei ole tõsi. Tead, ma olen mõelnud sellist asja, just mingi eile või üleeile just mõtlesin selle peale, et mis siis, kui näiteks oletame, et meie näiteks kolmekesi siin ja võibolla veel mingid inimesed, mingi 20 inimest on ju. Oleme siin esimesed inimesed siin Euroopas näiteks ja oletame, et mina lähen näiteks Aafrikasse, avastan Aafrika ja vaatan, et päris suur mingisugune platsiin ja ütlen, et okei, see on nüüd minu oma. Kogu see Aafrika manner on nüüd minu oma, sest mina ütlen nii, ma kuulutan selle enda omaks. Mina hakkan nüüd siin vilja kasvatama ja igast muid asju tegema, et need jõed kuuluvad siin mulle ja kõik muu. Et nüüd küsimus on, et kui näiteks tuleb Reimo või tuleb Rain, eks ole, et kuule, ma tahaks ka siin vilja kasvatada, siis Arto, kas sa annad selleks loa vaata? Sest et sina, Arto, ei ole järsku heast peas siin peremees, kuna sa olid ju siin ennem ja sina ütlesid, Arto, et see maa kuulub sulle järelikult ja kuulubki, eks ole? Mitte mulle, sest ma ei ju ennem ei jõudnud siia. Et, ja siis põhimõtteliselt ongi, Arto ütleb, no Arto nii-öelda, kes heast peast järsku on kuidagi tase kõrgemal, kellel heast peast kuidagi tekkis omand, sest et ta lihtsalt ütles ja otsustas nii, siis just kui peaks nagu teised alluma, et nüüd nii ongi. Aga ma saan aru, et siin on vaba tahtlikkus, eks ju, et kui see sobib ja kuidagi, siis noh, ta võiks ju toimida nii. Aga lõppkokkuvõttes mul ei ole tegelikult sellist õigust lihtsalt omandada Aafrika ja öelda, et see nüüd minu oma ja, või omand ja võibolla panen allkirja ka veel kuskile, et see minu omand on, et panen registrisse, enda arvutis kirjutan Excelisse, et näe register siin ja siin on kirjas, et näete. Aga see ju ühest küljest võiks ju toimida nii, sest et siis me saaksime just kui mingit sorti ühiskonna moodustada, et kuidas on mingit reeglid asjad paigaseks, aga teisalt on ta ebaõiglane, et selles mõttes, aga küsimus ongi, et kuidas, kui alustada uue tsivilisatsiooniga, et kuidas sa panedki paika sellised asjad, et ja kes on nagu see määraja nii-öelda, et kellele mis maa või mingi osa kuulub või kuidas need mänguasju nii siis nii-öelda jaotada oma vahel nii-öelda, et keegi ei tülli läheks, aga et kõik saaks hästi mängida ja kõik oleks rahul ja õnnelikud ja keegi teist ei kuidagi ei tahakski üldse segada ega häirida. Ma arvan, minu esimene pakkumine endal poolt on see, et kõigil peaks olema küllus, sest siis ei ole kadedust. Ja kogu lugu. See, millest sa rääkisid, ongi maailma ajalugu. Kes nägi mingit maa lappi, lõi sinna lippu püsti ja ütles, et see on minu oma või see on minu emme oma, kes on kuninganna näiteks, vahet ei ole. Lõi lippu püsti, et nii on. Ja kui tal oli piisavalt jõudu
et seda maatüki kaitsta, siis ta selle omastas. Mm-hmm. Seal tekis omad. Ta omastas selle, võttis endale, võttis omale. See on Just. omad. Mm-hmm. Minu oma. Ei tule urr. Ja Just. nii ongi selles mõttes, et ega no Amerikat ju ka omastati niimoodi. Nii et see Kes taandab see lihtsalt küsis? jõule, eks ole, põhimõtteliselt. Jõule taandub. Täpselt nii. Taandub noh, kolm varianti. Ega seadus kui selline ei kehti, pole kunagi kehtinud ükski seadus. Nii sama, et noh, nüüd on seadus, nüüd kehtibki. Ei. Kui on kellegi tahe midagi hõivata, omastada ja seega omandada, siis tal peab olema piisavalt jõudu ja ressursse, et seda kaitsta. No, need öeldi, et asunikele antakse maad, mis õigusega? No, Amerikasse. Asunikud läksid ja hõivasid. Need maad loomulikult kohalikud olid natuke pahased, sellepärast, et nende arusaam omandist ja elust oli üldse risti vastupidine. Pidine. Indiaanlased rääkisid ju väga selgelt, et maa ei kuulu meile. Meie kuulume maa juurde. Nad said väga hästi aru kinnis no selle maa ideest, et kõik kasvab maa peal. Maa ei kasva meie peal. Meie ei sünnita maad, me ei loo maad. Maa on meid loonud, järelikult me ei ole maa omad, mitte maa ei ole meie omad. Väga huvitav point. Laps sünnib emast, mitte vastupidi. Ja abikaasad ei sünni üksteisest, järelikult ei saa olla üksteise omand. Ei olegi, ei saagi olla. Väga õige. Ja indiaanastel muuses on väga hea ühiskonna korraldus, on alati olnud, no siis kui neil mingigi ühtsus tekis, neil olid ka ju hõimud. Aga kui olid mingisugused tüli küsimused välja äratud see, kui üks mees tegi teisele liiga, kui tuli suurem konflikt, siis ennem löömist tuldi lõkke äärde kokku ja räägiti sellest. See nii, kuni oli mingisugune lahendus. Jube meeletu aeg läks, aga üldjoontes mingi enamikel juhtide lepiti alati kokku. Ei olnud tarvis mingit seadusi, lepiti kokku. Ja seal olid loomulikult need hõimu nii-öelda helgemad pead, keda austatigi selle tõttu, et nad suutsid konflikte lahendada, nad suutsid öelda, mida teha, kuidas teha, et oleks parem kõigil. Just. Kogukond. Mm-hmm. Ja ka sõdurid, kellel olid siis rohkem jõudu, nemad ka austasid, sellepärast nad said aru, et ilma tarkade, et ilma teadmisteta inimesteta on neil väga raske elada. Mm-hmm. Ehk siis need liidrid või ütleme siis need, kes seal juhtivas rollis olid, nemad mõtlesid ka siis, nagu sa just ütlesid, kogukonna heaolu peale, inimeste isikliku heaolu peale, mitte ainult selle peale, et kuidas enda käes võimu hoida, endale ainult küllust tagada ja siis niimoodi eladagi, eks oled. Tegelikult neil ei olnudki võimu. Neil oli nii-öelda kohus või ülesanne anda nõu, kuidas saab ühe noh, koos parem sellepärast, et nii nagu ütleme, kui loomad elavad koos karjas ja juht on loll, siis saab terve kari hukka. Ja kui kari seda teab ja juht seda teab, siis juht ei arva, et ta juht on. See on pigem koorem ja kohustus. Aga kui ta, ka, noh, kui ta ei juhi, siis läheb halvasti. Mm-hmm. Siin ongi see, et sellisel juhul ju juhib ta lihtsalt olles nagu teenija, et teenib inimesi. Et see on ju minu vast väga hea variant isena, sest minister peaks just olema ka teenija, sest minister tähendab teenijat. Ja rahva teener ja samaan oli ka, aga samaan ei, no ütleme niimoodi, et see pidi ka väga loll samaan olema, kes noh, sündis ja sai, mõtlesin, mis ma nüüd täna teha, ma hakkan samaanis, ma sun suure võimu ees, ma hakkan loitsima ja hakkan pehki ehmatama inimesi ja hirmutama ja või siis austavad, ei olnud nii, see oli väga suur koorem, nad ei valinud seda endale, neil olid teatud anded ja need olid ikka väga suureks koormaks neile tihti peale, nad võtsid ju haigusi, nii öelda need kurja vaimu enda sisse võtsid tihti peale. Ja või nad olid haiged siis ja need pidid ise ennast arstima ja enda hinge puhastama ja nii edasi. Et see ei olnud mingisugune, et noh, ma olen nüüd samaan, et ma olen boss vastu pidi. Mm-hmm. Et ta ei läinud sinna, et lihtsalt saada võimukaks tegijaks, eks ole, et teda nagu nii-öelda ajendas see võimu iha nii-öelda, et
Et siin ongi, ma arvan, ka poliitika osas on ka, et tegelikult sa saad minna selleks, et minna teenima Eesti inimesi või siis selleks, et lihtsalt minna endale võimu soetama. Et siin on kaks erinevat motiivi täiesti. Kus üles samast hellenistlikust Kreekast, no seal oli üks väga, väga huvitav see, et need, kes olid kogunud oma tarkuse teadmistega ja loomulikult orjadega, no vahet ei ole kuidas, tegelikult on märkimisväärse varanduse, nendel oli auasi anda väga head nõu ja maksta kõige rohkem makse. Seal ei olnud niimoodi, et lihttöö tegijast pigistati vesi välja ja visati kõrvale. Vabad kodanikud ei maksnudki üldse makse, kui neil ei olnud. Kui neil oli, siis nad andsid hea meelega kogukonna hüvanguks, ka Kreekas. No nii. Ja kellel oli rohkem, seda austati, et ta toetab kogukonda. Just. Mitte ainult enda varandust, see oli neil auasi, nad tahtsid maksta palju makse, sest neil oli palju. Neil ei olnud puudust, neil oli küllus. Just, nad tahtsid oma küllusega luua juurde rohkemat küllust ka teistele, mis vägekord vähendab ka kuritegevust, sest et ju, ja probleeme. Ei no, seal olid asjad selles mõttes paigas, et mõeldi kogukonnale ja ka nii öelda sellel esimesel Eesti vabariigi, mis samamoodi kehtestati, et keegi tuli kokku arvas, et no teeks mingi vabariigi, okei, teeme. Et ka seal oli niimoodi, et no, lapsi kasvatati. Mitmed põlvkonnad, see oli kogukond. Seal olid omavahelised suhted, seal olid tihedad suhted ja niimoodi elu käis. Ei olnud niimoodi, et keegi tuleb ja ütleb, no pärast, no osad muidugi vaidles nagu Andruse Pearu, no need on need seal möllased, eks ole, aga ülejäänud ühiskond oli üles ehitatud sel moel, et oleks järelkasv, et oleks palju lapsi, et oleks kõigil rohkem lihtsam elada. Iga üks on oma panuse nii palju, kui ta suudab vallas ante peeti üleval, sellepärast, et nad olid ka osa kogukonnast. Lolle peeti ülal, kõiki peeti ülal, see oli loomulik elu osa. Omad inimesed, kogukond. No mõned lõhed tulid sisse, mõned heidikud olid, aga üld see tuumik või see kogu süsteem oli kogukond. Ja kui oli vaja naabritega, noh, Eestis on olnud ka ju vanasti kuningas. Oli kuningaad, need olid maakonna pealikud, kes olid võitnud inimese austuse selle läbi, et nad suudavad kaitsta välisvaenla seest ja oma inimestega kokku lõppida. Põnevat ajaloolist infot. Ma tulekski selle juurde, et miks ei suudeta enam kokku lõppida. Et ma arvan, et siin on, noh, kui me vaatame lapsi, siis lastel on kõigil väga arenud õiglustunne ja no, reeglina nad suudavad kokku leppida, kunagi ei lähe asi raketi rünnakuteni ja selliste asjadeni. Aga no, oluline meetod, või no, see meetod, kuidas seda on siis tehtud, ma arvan, on riigikool. Laps tuleb isoleerida ja tema õiglustunne tuleb hägustada. kogu selle, ütleme, indoktrinatsiooniga, mis seal koolis toimub. Ja noh, meedias ja nii edasi. Et nüüd lihtsalt ongi nii, et inimesed on pandud konkureerima, tekitatud see kunstlik puudus. Noh, ma ei tea, kuidas me üldse siia põhja elama sattusime, eks ole. Mis ei ole inimesele üks üldse sobiv elukeskkond, vatid seljas enamus aega, eks? Et see nõuab ja iga ühel individuaalset tööd, et see õiglus tunne uuesti üles leida ja no, suuta asju, mitte ainult oma mätta otsast vaadata kogu aeg. Ja see, muuses see metafoor maa omandist võrreldes ema lapse suhtega, et lapsed sõnnivad emast ja inimesed kõnnivad maa peal, mitte vastupidi ja tulevad maast nii-öelda. See on väga hea, et see maa omand selles mõttes on umbes sama, mis lapsed jagavad ema sektoriteks, nagu tead, see sea, liha, keha umbes need sektorid on nüüd. See on nüüd minu ja see on sinu. Ja. Aga samas, jah,
ikkagi igal lapsel on emaga oma suhe ja see on ainulaadne. Ja selle vastu nagu ei saa kuidagi vaielda, et anna nüüd oma suhe mulle, et ma annan sulle enda oma vastu või midagi sellest või ma ei anna sulle midagi vastu, anda enda oma mulle. No see ei toimi. Aga noh, maaomandist rääkides jah, et kui lähed sinna Aafrikasse, avastad Aafrika, kuulutad selle enda omaks ja ei suuda seda kaista, noh, siis on see tühi jut, kõik naeravad. Aga nüüd see olukord jah, et miks on suudetud seda kaista üldse selliseid väiteid. Et kuskilt see pidi alguse saama, et me oleme siin seda ajalupettust ka käsitlenud siin Ankastis. Ja siin minu arust kaavadki need otsad vette, et kuidas selline asi sai üldse juhtuda, et kui kõigil on arenenud õiglustunne lapsest saadik, et kuidas siis järsku on keegi saanud sellise võimu, tal on tuhanded ja tuhanded sõdurid ja ta ütleme kuulutab maid enda omaks lihtsalt, kus inimesed peale elavad juba. Et siin on jah, see on väike müsteerium. Mina ütlen kaks märksõna selle kohta, ahnus ja hirm. Hõlptulu. No, põhimõtteliselt sõjavägi koostada isegi täiesti ilma rahata ei ole keeruline. Lähed lolli juurde, ütled, et lähme võtame, et selle onul on palju seda, või lähme võtame ära. Annan peksa onule. Võtta naabrimpõs ka kaasa, võtta see ka mingit, no lähen kambaga. Siis ta meie vastu ei saa. Ja nii need sõjaväed ja asjad ja vallutused on kogu aeg käinud, et kellegil on vaatab, ai kurrat, ma ei viitsi, aga näed, temal on juba, et no, mis ta kõike võtan ära ja saangi endale. Aga mis ta teha saab? See on see killusta lõhu ja lollita. Et ega kõikis, noh, sõjad ei alga ju, mitte miski vallutus ei alga niimoodi, et keegi, noh, mõtleb, et õhtul okei, ma olen homme vallutan selle ära. Ei, see on ettevalmistusstrateegia. Lõhestamine, kellegi ära ostmine, kellegile meele hea pakkumine, kuulet, et ja küll, et sa oled siin mingi tähtis tegelane, sul on palju vara, mida kaotada, ma tulen sõjaga, ma jätan su vara alles, aga sa tee need teened, et sa seal kõrvaldad selle ja tolle ja tee mulle uks lahti ja nii edasi, lossi uks näiteks tee lahti, ma jätan siin rahule, sest no, eksitamine, no, hiin see mis ta on see sõjateaduse piibel, hiinlaste oma. Seal on ju selgelt öeldud, kui sa oled mõrk, teeskle, et sa oled tugev, eksita. Ja kui sa oled tugev, ütled, sa on mõrk, las tuleb, las jookseb mulle sülle. Et pettuse ja hirmuga, hirmu on selline abstraktne asi, aga töötab ju väga hästi tegelikult. Mm-hmm. Jep. Aga tead, tuleks nüüd äkki selle valimiste, ütleme, protsessi ja moraalsuse juurde, et kas see on üldse, on moraalne minna valima, no, see, ütleme, see klassikaline anarhistlik arusaam on see, et see on nagu vägivalla algatamine, et sa lähed nagu, ütleme, ennetavale rünnakule, ütleme, kui sa oled Reformierakonna poolda ja siis sa lähed ennetavale rünnakule, et Keskerakond või EKRE võimule ei saaks. Ja vastupidi. Ja siis lihtsalt kasutad riigi jõustruktuure, et oma tahtmis peale suruda lõpude lõpuks, et kui sinu lemmikud midagi otsustavad. Mulle tundub, et siin on kaks mõistet ja süsteemid, no paraku nüüd segi läinud. Selles osas, et valida ühesõnaga oma tahet avaldada on üks asi, et ma tahan, et mul ei ole aega, mul ei ole oskusi ja kellegi teisel on oskus teha mingi protsessi juhtida, ma ütlen, palun tee, ma annan sulle õigus, et noh, ma tulen, ma toetan sind selles osas, et ma ei näe siin midagi halba, aga kui võtta nüüd valimisi, et kas ma valin selle päti või ma valin teise päti, siin tekib absoluutselt moraalsuse küsimus, et miks üks pätt on parem kui teine pätt. See ei ole enda
tahte avaldamine eesmärk, noh, nii-öelda parema elu saavutamiseks, see on lihtsalt kahe kurja vahel valimine. Ja, siin tuleb veel mängu see, et no ma ei tea, kolmandik inimesi ei soovi selles protsessis osaleda. Ja nemad on ka nagu selle sinu nagu süütud ohvrid, ütleme sinu valima mineku resultaadi tõttu. Isegi rohkem kui kolmandik ühes kriisijuhtimise loengus, ma ei mäleta täpselt, kus ta nüüd oli ja mis ta oli, aga seal toodi välja huvitavad protsendid, ehk siis kriisimure hädakorral 80% inimesi istub katatooniliselt paigal ja tee mitte midagi. Nad on hirmunud, nad ei julge teha, nad ei oska teha, nad ei taha teha, äkki läheb hullemaks. 80%. 10% hakkab otsima lahendusi. Ja mis mind kõige rohkem üllatus, see ülejäänud 10% hakkab aktiivselt vastu töötab, ärme tee midagi, mis sa siin teed, kurrat, las kukub pähe, mul on kõik hästi. No neil ongi hästi üldreeglina. Ja see 80% nii-öelda seda loomuliku kadu. Need pistuvad ühe koha peal, vaatavad vasakule, vaatavad parem, mis toimub. Üks räägib ühte, teine raiub vastu, no ei oska, ei mõista, ei taha. Õpitud abitus. Laev hakkab põhja minema paanika, meeletu. 80% inimese istub ühe koha peal, vaatavad, ahaa, nüüd tuleb laine. Aga keegi pole öelnud midagi. Ja nüüd mine põhja, kurat, mul on oma paad sinne, eks ole. Ja teine ütleb, et kolmas sa ei lähe selle paadi peale. Või noh, vahet ei ole, sõnaga see viimane 10%, kes hakkab aktiivselt lahendustele, mis lahendaksid olukorra ja teeksid paremaks aktiivselt vastu töötama, see üllatas mind. See toob jälle meelde koolisüsteemi, et sa 80% inimesi on need, kes siis on siis lõpuks omaks võtnud selle harjumuse 45 minutit ühe koha peal istuda. Ja siis osad siis nihelevad ja osad ütlevad ära nihele. Ja julgelt 98% on ära dresseeritud sel moel, et nad on küsimise ära lõpetanud. Ei, sa küsid istu paigal. Kas sa ei näe, et ma räägin? Vakka, vait, muidu ma on ühe sulle. Issi kooli, ei küsi, lõpeta ära. 98% lapsi taltub lihtsalt, no, see on terror, see on vägivald. See küsimise teema ongi, et tehakse ka natukene häbi plekiks kohati, et kui näiteks noh, läheb tahvli ette või midagi vastama või küsima või midagi sukas, siis saab kuidagi sükse, noh, naerdakse tema üle või midagi muud, eks ole, et kui eksib näiteks, siis ongi see, et noh, parem mitte küsida, eks ju, muidu jään lolliks, häbi peab kannatama, muidu hakkama vaata, visatakse just kui kogukonnast välja mingil määral, ei taha seda riski, eks. Ja lisaks on ju tegelikult kooli kohustus, ega laps ei pääse. Ta on sunnitud käima koolis, ta peab käima koolis. Vanemad, mine kooli, õpi targaks, näe, siis lähed tööle, saad ka arstiks, ambaarstiks, saad hakkad inimestele valu tegema, nii tore on, saad tead palka ja sotsiaalne surve. Loomulikult ja laps ei suuda olla heidik. Me oleme kõik sotsiaalsed olendid. Kui siit ka pidevalt mõnitatakse, alandatakse ja kas või pekstakse, no kes see talub seda lõputuseni? Midugi. No ma vahemärkusena ütleks, et no, kooli kohustus, see on nii ja naa, et jällegi kas sa suudad seda oma lapse või enda õigus kaitsta oma last ise endale hoida, eks ole, või mitte. Ja teine asja on see, et no, Eestis on see võimalik see koduõpe ka nende mitte kehtivate seaduste alusel, et täitsa rahulikult võid sa teha koduõpe nime all praksilt vaba õpetajat. Et mul oli jah, juhus osaleda sellises protsessis ja mis seal on, et ütleme, see lapsevanem on siis õpetaja, kes paneb hinded ja 9. klassi lõpus on vaja teha ainult 3 eksamit ja muude asjadega on nii, et kas sa õpid neid või ei õpi. See on konfidentsiaalne. Ütleme nii. Ei no see
Inglise keeles secondary school system ütleb kõik tegelikult. Ta on teise järgulise hariduse süsteem. Secondary school. Milline see secondary school on siis nüüd? Mitte põhikool? Ei, secondary school system. Secondary school system Aha. on teise järgulise hariduse süsteem. Akadeemiline kõik on secondary. See on selge nimetus, see on teise järgulise hariduse süsteem. See on süsteem, kus sulle õpetatakse spetsiifilisi oskusi, tegemaks neid kohustusi ja töid, mille jaoks no, sa kasulik oled, et sa mõistad seda. Ja sellised tähtsad asjad nagu mõtlemine, arusaamine, muusika, kunst, mis sind arendavad, sind avardavad, see on teistele. See ei ole sulle. Sina oled teise järguline, secondary school on teise järguline kool. Terve süsteem. Ja point. See on tööjõule. John Gatto, Ameerika väga kõrgelt hinnatud koolipedagoog, õpetaja ja filosoof on sel need no, teemad väga täpselt lahti rääkinud. Kuidas antakse haridust, kuidas ei võimaldata inimestel õppida mõtlema ega aru saama. Et nad jumala eest aru ei saaks. No lasta seal ja uputatakse üle infoga ja mida lollim info ja mida vastukäivam info, et tekitada segadust. Seda toredam. Miks on õppekavad nii massiivsed? Miks on seda infot nii palju? Kui saaks õpetada inimesed mõtlema, inimene võtab materjalid, allikad ja tal on mõne hetkega selge, kuna nad läbi töötab, mis see kõik on. Aga et seda vältida, ei tohi inimene mõelda. Ja ei õpetada inimestele loogikat. No formaalsest loogikast ma ei räägi, ma olen seda õppinud, ma oleks ärgat hulluks läinud. See on geomeetria, et inimene on linnulaadne, no see kahe jalaga ilma nokata lennuvõimetu lind, eks ole. No okei, see on matemaatiliselt, geomeetriliselt võimalik, et no, välistamise asi, et kaks jalga linnul, kaks jalga inimesel, okei, on lind, ei ole, lennata ei saa, lind, okei, lind ei ole, aga linnulaadne on küll, sest tal on kaks jalga. Niimoodi. Ja deduktiivne süsteem, et võtame mingisuguse hüpoteesi, lammutame seal tükkideks ja siis vaatame, kas me saame nagu detektiiv läheb. Sul on sokkid jalas, selge mõrvar. Just. Sest mõrvar kaotas sokki sinna, no loogiline, mis sa veel tahad. Induktiivne mõtlemine on see, et sa hakkad üles ehitama teistpidi. Deduktiivne on see, võtad tervikokad lammutama tükkideks. Induktiivne on see, et sa paned juurde ja arendad. Ja integraalne süsteem on see, mis need kokku seob. Sa võtad, no mõlemad võtad ja seob nad kokku. Integreerid, ühendad ja siis vaatad, mis asi ta on ja hakka ennem pakkuma. No, induktsiooniga ka niimoodi, et sa hakkad ehitama, aga sa ei tea, mis et lõpuks välja tuleb. Kui sa loominguliselt võtad asju ja liidad sinna asju ja no, sa ei näe veel tervikpilti. Ja integratsioon on asja paika, aga neid ei õpetata. Jumala eest, no, mis siis saab. Kui inimesed hakkavad asju kokku panema, nad näevad väga hästi, kui need otsad lähevad vähe sellest, et need rahaotsad, nad näevad need vaimsed seosed, nad näevad need süsteemid. Need mõjutusvahendid, no nähtamatult jõud ka ära, mis seal taga on. See oleks jõudne. Inimeste valiks iialgi mingisuguseid no, marionette, kelles nad teavad, et nad iial ei hakka tegema seda, mis on hea inimestele. Sest nad ei tee seda, mida on vaja teha, et oleks parem. Ja siis nad lähevad, no sa ikka ei ole, no see samune, sa ei lähe valima, sa teed halva inimestele, et sa ei vali, näe, mine valisle paremaks. Millal on läinud? Kisub nagu halvemaks kogu aeg või kuidas? No järjest hullemaks läheb ja mida rohkem sa valised, hullemaks läheb, no loogiliselt võttes, läheb järjest hullemaks. Mida rohkem sa oma häält ära annad, järelikult sul ei ole seda sugugi vaja, sul ei ole midagi tarka sellega teha. Sa oled ju loll, sa ningu nii selle häälega midagi tarka, anname õigused ära. Las targad teevad endale. Kuule, äkki me ei ole küllalt kõvasti valinud. Äkki on asi selles, et tuleb paremini hakata valima kõvemini
järjest kõvemini iga aasta. Kunagi ei tule välja ainult. Ei, no see ei ole niimoodi, et sa võtad näiteks, ma ei tea, mingisugune prügikülpli, hakkad sellega suurt tamme maha peksma, et muud kui peksad, nii kui rohkem peksad seda, no paremaks läheb. Ei lähe ju. Kui tallad üks ühe rea otsas, oi nüüd läheb paremaks, homme ma astun veel, kurrat edana sain haiget, homme astun veel, oi läheb paremaks. Jah, selles mõttes küll. Muidugi mõni inimene võiks vastu vaielda, et aga vaata, Paide ja Tallinna vahel on ehitatud suur neljarealine tee. Kas pole siis elu paremaks läinud? No okei, mingi projekt on tehtud. Jah, see on küll nagu tore. Projekt on saanud tehtud inimeste raha eest loomulikult. aga üleüldises plaanis, jah, väga palju on endiselt. Mädahe süsteem on ju suhteliselt sama. Ei no see ongi nüüd see ressursside kasutamine ja otstarve. Mm-hmm. Et väga tore, et meil tuleb Rail Baltica. Kui see oleks nii tore, et ta kuidagi parandaks inimeste elukvaliteeti ja annaks juurde sellele midagi, oleks ju väga hea. Mm-hmm. Aga kui võtta kõik see, mis sellega kaasa tuleb, ehk siis ehitusmaksumused, meeletud võlad, maavarasid meil ei ole, ehitame läbi soode rabade, need rikkume ära, eks ole, inimeste vara, noh, elukeskkonna, inimeste kodud võtame ära käest, ja mis siis hakkab saama? Piletid sa ikka osta ja jaksad Berliini operasse minna sellega ju. Mm-hmm. Sest ehitusmaksumas süsteemid kulud on, tuleb ikka küsida, ausalt tuleb küsida, kõik kulud tuleb sisse panna, pileti raha. Keegi peab selle kinni maksma, mis siis, et kinni ta on juba ammu makstud ja just nimelt nende inimeste raha eest on kinni makstud. Ei, pileti pead ostma. See ongi see sotsialistlik mõtlemine, et kõik maksavad sellepärast üks saaks Berliinis ooperis käia. No üks saab, aga ta olis, et sitta seda Rail Balticat vaja, ta Charlie Bendal lennuki ei lähe. No või. Kuulge, aga äkki võtaks nüüd kokku selle, et iga üks võiks oma suhtumist kirjeldada, et mis on tema konkreetne tegevus siis selle valimiste ajal, et no mina ei suuda sellega nagu ütleme tegeleda, et ma ignoreerin ütleme seda juba palju aastaid, et mis teie plaan on? Minu plaan on selline, et ma lihtsalt ei lähe valima, kuna küll on minu tutvusringkonnas päris mitu inimest, kes on poliitikas. Aga noh, ütleme siis on sellised isikuid, keda ma isiklikult ei usalda väga, aga mõni on näiteks selline, kes on jätnud mulle, kes on mu vana tuttav ja jätnud mulle vägagi sümpaatse mulle. Et noh, loomulikult ilmselgelt seda ma ei tea, et kuidas ta tegelikult oma privaatset elu elab, eks ju, ma ei näe igapäevaselt seda, ma ei saa jälgida tema mõtteid ja neid selliseid asju ja hoiakuid ja kõik, eks. Ja tuleviku plaane ja ma ei tea, kui palju ta on mõjutatud või ei ole mõjutatud kellegi kuskilt poolt, eks ole, kes on latvikus või kus iganeseks, et seda ma ei saa hinnata. Ma saan hinnata ainult seda, et mida ta ütleb ja kuidas ta on olnud siiani ja kuidas ta on inimesi kohelnud ja kõike muud, aga lõppkokkuvõttes, noh, arvestades, et ma olen juba tegelikult selle otsuse ära teinud, et ma ei lähe nii kui kedagi valima, siis lõppkokkuvõttes see jääb minu plaaniks. Ma lihtsalt ignoreerin jälle ja selles mõttes. Räägin nüüd täpselt sama juttu nagu teie, aga põhjendus on mul lihtsalt see, et ma ei näe põhjust anda oma mandaati inimesele või parteidele või inimestele, kes on käsist ja alust seotud, kellel ei ole võimalustki neid lubadusi täide viia. Ja ma ei näe põhjust anda oma toetust parteidele, kes midagi paremaks ei tee. Ja ega rohkem ongi, et no polegi midagi selles mõttes, mis asja ma käin sümboolselt ja toetamas ja kiitmas neid jõude, struktuure, kes minu elu paremaks ei tee. Mm-hmm. Et see on mõttetu, sama hästi ma võiksin ju, no ma ei tea, ma võiks midagi tarka teha selle asemel, näiteks alternatiivselt midagi luua. Selle asemel, et andama no, kõik õigused käest raisata aega. See on ka. Ma lähen sinna, panen lipsu ette, kõik näevad, ma olen tubli miis, ma lähen valin, keda ma olen oma sotsiaalse kohuse täitnud.
Aga siis läheb jälle kurrat jälle see ja too, kas me sellist Eestit tahtsime? No muidugi tahtsite, mis te valite siis neid pätte? Ja miks ma peaksin, see, no, samas selles laulukooris olema? Alguses ma annan kõik õigused ära inimesele, kellel ei ole võimalust mind esindada. Ja siis läheb jälle kõik nii nagu alati. Ja siis ma kirun, lähen peldiku taha, löön jalaga vastu sitama ja ütlen kurrat. No milleks? Mõtetus. Ja siis tuleb meil lihtsalt oma kogukond moodustada ja luua paremat elu üksteise abiga. Seda ma tahtsin veel öelda, et kui tulevad kohaliku tasandi valimised, siis mida väiksem on kohalik tasand ja mida vähem on seal neid nii-öelda ametnike ja asjapulki, seda mõtekam on minna valima. Sest sel juhul kostab see hääl ka kuskile. Ja sel juhul on no, sotsiaalne surve olemas rahvapoolne ja see töötab. Aga Rain, mis sa arvad sellest väitest, et on mõtekam minna valima ja see valimissedel ära rikkuda? Mida see annab? Okei, oletame, et 1% Eesti neist, kes lähevad valima, rikkuvad sedeli ära, aga ülejäänud, kes lähevad valima, ei tee seda. Sellest ei ole kasu, konsensust ei ole, kui läheks valima, kui ütleme üle poole nendest, kes lähevad valima, rikuksid sedeli, siis kaotaksid võimustruktuurid oma mandaadi. No ei ole mõtet teha mingit tühja tööd ja tuult ajada taga ja siis tunda ennast, no ütleme, suure võitle, no oi, näed, ma ei ole sellega nõus ja oi, ma teen kõik, et ma tongi hoote, ma tapsin tuuliku praegu ära. No, kasu ei ole. See kasu oleks siis, kui korraldad oma keegi, ütleme, selline PR-inimene, avalike suhete inimene, korraldab korraliku valimiskampaania. Et rikku oma sedel, ära anna oma äält ära. Ja kui siis lähevad pooled inimesed ja usinalt lip sees. Ja küll vaadates neid no, Martineid ja Helmesid ja igasuguseid, no, kes on sõna võtnud ja rääkinud ka, väga õigeid asju on rääkinud, absoluutselt, ma olen nõus iga, no, nende asjadega. Aga kuha vadis, ehk siis kuhu sa lähed, kuhu suundud? Sa oled soja koha peal, sa oled rahva rahast palka saama, sa tead ette, et no, sinu jõuga seda muutust läbi ei vii. Ja sa lähed ikka sinna. Mis sa teed seal? Mis just kasu on seal? Tekivad minul küsimused. Mis sa ronid sinna? Miks me ei tea oma struktuure? Ole, et, no, selles mõttes kampaania korras küll on kõike hea öelda. Osadele see meeldib, see on tore ja tulebki rääkida õigeid asju. Isegi reform räägib praegu väga õigeid asju. Ma üldse ei vaidle. Vaata, need valimislubadused, need on nagu roosid, need on nii ilusad. Aga millest te räägite, on see sõnnik unik, millel need roosid kasvavad. Ja siis kui sa siis ära... Selge vastus, eelarves raha ei ole. Ja, et kui sa ära valid, et siis nad saavad roosid endale. Ja sõnniku hunnik jääb siis teadagi meile. Siis tehakse kiisus ilma, öeldakse niimoodi, ma teeks küll tead, ma väga tahaks tead, aga võt pappi ei ole. Ma ei saa. Ja teised narrivad ole, mind. Automaks teha ja nii edasi. Ja teised lapsed narrivad ka mind, mis ajad, ära aja rumalise. Nad ei kuule mind üldse, mina räägin tarki, et nemad kuradid on süüdined. Mina olen hea poiss. Ja. No nii, vägev, põnev jutt ja kas meil täna mingit lahendust ka on peale selle, et saime väga huvitavat infot siin täna kajastatud, aga kas mõtleme midagisugust suunda ka, et mida siis ikkagi teha peale selle, et valima ei lähe? Et... Ei, no valimised on üks teema, siin on selge, et see rong sõidab ja sellel on oma kurss ja kütus ja nii edasi. Sellega ei ole midagi tarka teha neil, kes tahavad, et midagi paremaks läheks. Need, kes tahavad, nad oleksid esindatud, noh, need siis annavad oma hääle süsteemile, noh, rongile, mis kaovad kütet peale ja on nõus. Neil ei ole vajalda ka, nii et valimiste osas ei ole minul enam midagi tarka lisada. Las valigu.
lahenduste osas, et ma arvan, et lahendustega on see asja, et need tekivad siis, kui probleem tekib. Ja noh, mõned meist näevad probleemi ja mõned meist on küllalt inspireeritud lahendusi pakkuma. Aga lihtsalt enamus inimesi veel ei näe probleemi võibolla sellisena ja nad ei saa nendest lahendustest ka aru. Et need lahendused on head, siis jah, neid on head nende üle mõelda ja neid juba vaikselt organiseerida nagu siin krüptorahad. Aga ütleme, need saavad siis kasutuse, saavad siis, kui tekib kõigil aru saadav vajadus. Et noh, me teame, et me elame keset mingid haigeid süsteeme siin ja see mõtlemine on noh, ka meid ära rikkunud, et me peame hakkama looma mingid süsteeme kohe-kohe, et ühte mingit alternatiivset süsteemi. Noh, me oleme rääkinud sellest oma süsteemide saates neljandas. Jah, jah. Ja lahendusi tuleb palju ja igaüks leiab oma. Ja aga ma kahjuks pean tõdema, et ajalugu on näidanud, et ega koonduslaager ei ole mingisugune probleem. Seni, kui sind siin topitakse. Ja siis on hilja. See kehtib enamuse. Ja no, seda räägivad täpselt need, kes on läbi käinud koonduslaagrit. Et ega ma ei arvanud, see asi nii hullu on, aga siis kurat tuldi minu järgi. Vaat siis oli probleem. Aga siis enam lahendust ei olnud. Ja see no, ongi jah. Probleem. Siin on, tuleb ju mängu see lõhestatus ja ütleme egoistlik maailmavaade, millesse meid on koolitatud. Ja. Et me ei, nagu ei suuda koos tegutseda. Ja mina veel kõige vähem võibolla. Absoluutselt, see ongi niimoodi, et kui ära sa Jumala eest pead tõsta, muidu hakkavad peksma. Et ole vaikselt ära teeno, mis ära, las nad olla. Just, või mida sina ka tead, kas sa siin oled üldse? Ja et ära sega, mul on näe, ma hoian 10-10, ma ju muretsen endale, ma muretsesin või midagi muretsen, ma muretsen kogu aeg asja, ära sega, muidu tulevad mulle ka kallal, äkki ära, ma olen koos sinuga loillakast, näe, tulevad ründavad mind ka, mine ära, ära sega mind, ma muretsen. Okei, tõmbame vast kokku vaikselt siin, me jututasemel on tore, aga valimistega enam kuidagi ei seondu. Jah, ja. Selge, siis sellega ühel pool. Ja tänud Rain ja... Aitäh, mehed. Jaa, kõik hea. Tänud, Rain. Väga tänud. Tšau. Patricia, I believe the congressman-elect Johnson has just arrived. People, we ran a positive campaign. We campaigned on the issue. And the issue is change. Change for the future. The people have spoken. Ask not what your country can do for you. You have nothing to fear but fear itself. If you can't stand the heat, get out of the kitchen. Live free or die. And in conclusion, read my lips.